Aji laga khobor koi dibo poila ase, kuntu etu hapta shuru phale Kerala laga Wayanad te bishi barish kurina flood hoise aru landslide hoise, tate para manu mura tu hoile 350 para opor hoise koa ase aji sham la report hisab te. Aji bi search and rescue operation tu hoile lui ase koa ase, aji para 6 din hola. Aru bi 200 opor harai kena bi ase koa ase. Exactly official para koa la hisab te 357 manu mure la confirm hoise koa ase, aru 200 para opor aji sham tak bi harai kena ase ena koa ase. Aru aji sham tak bi search and rescue operation tu hoile lui ase. Wayanad te ekta maiki para koi ase koi, khali tai laga relatives, takhan laga khandan, takhan laga family members te ekla para hi 16 manu nishina pani para lui jaise koa ase. Tate baba, ama, nahole kukai, didi, nahole didi laga mota, enika khan kishim mili kena takhan laga relatives khan hi 16 manu pani para lui jaise eneka koi ase. Apni noksa te dikhibo pare, etu duijon tu hoile Arunachal Pradesh laga ase ena koa ase. Etu duijon tu hoile 2 saal nishina para harai kena ase ena koa ase. LAC osor te para, Line of Actual Control, kuntu India aru China la border ase, etu te para haraise ena koa ase. To etu duijon laga khandan manu cousin para koise koa ase, Chinese army para tai jon ke uthai lui jai kena ase ena koa ase, aru etia China laga jail te custody te ase eneka koi ase. Etu la opor te Indian army khan para bi tai la counterpart China laga sipai logote khobor pathaise koa ase. Tai jon ke aru chari dibole ase na kyo bole ase etu kobo para nai. Hoile bi China laga custody te ase eneka janibo parise koa ase. Bangladesh te aji bi fresh jhamela olaise koa ase. Protesters khan aru police khan sipai khan takhan majo te. Tate 32 manu nishina murise ena koa ase aru bishi manu jakham pai kena ase ena koa ase. Ja moina te bi 150 manu nishina protest kura khan murise aru bishi manu jakham paise, 1000 para opor, aru 10,000 manu nishina thurise police khan para. Hoile bi etu la bawajud bi aru etu moina bi aji Sunday bi fresh jhamela ola laga khobor hunibole pari ase. 32 manu mura tu protest kura khan etu choto moto jhamela nahoi. Etu jhamela kute para olaise nahole protest kura kute para olaise koa nishina Bangladesh laga freedom fighters khan laga bacha bacha khan ke 30% nishina job reservation government laga te rakhi dibole koa. Etu ke against una protest kura shuru kura laga ase. Etu la opor te bi moi apni ke detail para koi dise. To aji fresh ena jhamela olaise koa ase aru bi bishi halat bia hobole la khobor hunibole pari ase. Indonesia te ekta 45 years laga mota manu para ekdam nahua la kam kura khobor hunibole pari ase. Etu nishina tu hoile India te bi bishi common ase. Aru moikhan Nagaland laga society te bi kunba manu para tu hoile eni concern mon jinda hoi dia para baba ama khan dangor manu khan para ketia shadi kuribo, maiki ke hobi, mota ke hobi hudi thake. Hoile bi ajikali jawan chukri chukra khan bishi manu para hunibole mon nathake. To eneka te ekjon 45 years laga mota manu para tu hoile tai laga neighbor, tai laga ghor osor 60 years laga nishina bura baba para tu hoile, nahole mota para tu hoile tai ke ketia shadi kuribo, nahole kile shadi nakure, eneka hi hudi thake nimite khusa uthi na morai di kena ase eneka koi ase. India Meteorological Department kuntu khan para India te barish giribole, hawa pani bia ahibole, dhup maribole age para koi di thake. Etu khan para aru bi India laga alag alag states te aha din din tak bishi barish giribole nishina ase koa ase. Kunba jaga te bishi barish giribo, kunba jaga te choto moto giribo pare ena koa ase. Tate moikhan Nagaland bi mili ase. Hoile bi aha din din majo te kuntu laga din te Nagaland te ahibo, nahole kuntu laga state te ahibo, etu tu janibo para nai. Hoile bi aha din din majo te ahibo pare koa ase. Aru particularly moikhan North East region, North East laga states te tu hoile 5th August tak barish giribole IMD khan para olop din age para koa la bi moi apni ke koi dise. Report hisab te koa ase, study kura hisab te janibo parise koa ase. Manu khan bishi deri nakandia nahole suku pani na ola para tu hoile bishi irritation feel hobole pari ase koa ase, irritated nahole frustrated hobole pari ase koa ase. Matlab bishi deri apni emotion express na kurina thakise koile apni bishi choto moto para bi irritate hoi thake koa ase, nahole achanak achanak nahole choto moto para bi khusa uthe, etu nishina hoi koa ase. Etu tu hoile Indian Express logote organizational psychologist Gurleen Bhaura para koise eneka koi ase. To etu matlab ki ase, kandia tu mon dukh hoina kandia hi nahoi. Hoile bi khushi pa para bi suku pani olai, kinka laga para hoile bi suku pani bishi deri na ola para khusa ini ini uthe, nahole irritation bishi increase hoi koa ase moikhan laga gao te. Aru kunba khan tu hoile matha bi bikai aru mental health disorder bi hobole chances hoi eneka koi ase. Hobole hi ase ena nahoi, hoile bi hoi ena koi ase. Etu emotion express kuribole bishi dorkar ase koa ase, ena hoi nahole emotional numbness hoi jai ena koi ase. Matlab emotion express kuribole naparia hoi jai. Nahole najana hoi jai enaka koi ase, bishi deri enaka nakandishe koile. Moikhan bishi ghussa uthe time te bi, nahole bishi mon dukh hua time te bi kandishe koile olop relief pai, mon halka pai. Etu nishina emotion express kura hoi ase. Etu koa para apni thamadam kandi thakibi enaka nahoi. Hoile bi experts khan para study kura ase bole janibo pare he apni khan ke koi di ase. Iran para ja hoile bi Israel logote warning dina koa ase, Israel would receive a severe punishment at appropriate time ena koa ase. Matlab, Israel ke moikhan thik humoi te bishi bia saza dibo ena koa ase. To Iran laga humoi tu ki te ase? Etu kun bi kobole na pare. Etu nishina Iran para Israel logote attack kuribole tayar kuri ase koa time te, ja kali US general tu hoile Israel te punjishe koa ase. Israel bi kinaka tayar kurina thakibo lage, etu modot kuribole nimite. Dunia pura etia Iran para next move ki lobole ase, etu sai thaki ase. Hoi, Iran para tu hoile Israel logote attack kuribole bishi chances ase, tahan logote bishi khatarnak bunduk guli bomb khan bi ase, aro drone bi ase. Hoile bi jodi Iran para Israel logote attack kurishe koile, Iran nimite bi etu bishi bia hobole ase. Kile US para bi full support kuribole etia para koina khara kuri ase. Jodi Iran para Israel logote attack kurishe koile, US bi etu la lari te khusi kena Israel logote modot dibo enaka koi ase. Aro etu nishina bishi dangor jhamla hi hoina jai ase Israel aro Hezbollah takhan majo te bi, aro Israel aro Hamas ajo majo te bi. Aro etia tu hoile Hamas la chief morai dia piche te Iran aro Israel direct larai olabole hoi jai ase. Ena time te aji bi Israeli strike te para Gaza te 18 manu ke nishina morai dina ase koi, aro bishi manu ke jakham pai dina ase koi ase. Aro Israel laga Tel Aviv te duijon Palestinian khan para Israel ke stab kura, chakhu nahole loha khan para kunu manu ke morai di, etu nishina maria di duijon manu ke morai dina ase enaka koi ase. Etia Middle East tu koa nishina bishi halat bia de ase, jui de ase. Aro Israel aro Hezbollah duijon bi full fledged war olabole nishina ase. Etia Hamas tu hoile iman takat nai. Hamas para iman takat dibole na pare Israel ke. Hoile bi Hezbollah aro Israel duijon aro Iran aro Israel duijon larai olabole chinta ase. Hezbollah aro Israel duijon bi iman khatarnak nahoi. Hoile bi Iran aro Israel duijon laga tu bishi khatarnak ase. Ena time te US para Israel logote support kuribole nimite Middle East te tai khan laga sipai khan tu hoile aro bishi pathai ase enaka koi ase. Tai khan laga presence tu hoile aro bishi majbut kuri ase koi ase Israel ke protect kuribole nimite. Aro additional warships khan, fighter jets khan bi Israel logote aro Middle East te US para pathabole ase enaka koi ase. Ena time te dunia laga almost sob countries khan para kiman foreign citizens khan, foreigners khan Lebanon te thaki ase, etu khan sob ke Lebanon chari na jaldi olai jabi koi ase. US aro UK para tu hoile ki laga, kineka laga ticket paile bi US te, UK te, nahole bi dusra country te jaina ahibole thakile bi kiman jaldi pare olai jabi enaka ja kali warning issued kurishe. Aro Hezbollah para aji bi 15 nishina rockets khan Israel logote mari dishe, nahole Israel phale mari dishe koi ase. Hoile bi Israel laga kuntu Iron Dome ase, missile khan, rocket khan aha Israel mati te nagira agete akas te para hi mari kena phutai de. Etu para mari kena phutai dishe enaka koi ase. Aro etu nishina halat bishi bia bia hi hoina ja time te across Europe, European laga alag alag countries te aji pro Palestinian laga demonstrators khan kun khan para Palestine ke support kuri ase, etu khan para tu hoile Israel aro Hamas duijon majo te ceasefire demand kurina protest kuri ase koi ase. Etu sob etia kiman Israel aro Hezbollah, Israel aro Iran jhamla olai ase. Etu tu hoile Israel aro Hamas duijon larai kura para hi etu khan sob lagi na jala ase. Aro ena time te India laga astrologer Kushal Kumar para Third World War aji 4th August nahole aha kali 5th August te larai shuru kuribole ase, nahole Third World War tu hoile aji nahole aha kali shuru kuribole ase koa laga manu khan social media aro news khan te bi bishi cover kuri ase. Moi para tu astrologer etu khan ke kitia bi biswas na kore, hath sa khan kisim etu khan ke kitia bi biswas na kore. Apni bi biswas na kuribi, moi kole tu etu khan ke tu hoile bi manu khan India te bishi share kura baje ase, news te phelai ase, apni khan dikhi na thakibo, etu nimite apni khan ke bi koi di ase, etu manu para ena koa ase, hoile bi moi tu biswas nai aro etu khan ke biswas na kore. Aji laga khobor iman thakishe, moi bi next video te log kuribo, apni sob manu bishi hushar na prarthana kurina thakibi, aro mandali nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kokna lem.